Ok, acaba de salir un teaser trailer para The Last of Us Season 2. Yo he jugado The Last of Us bastante. Hice unos videos de The Last of Us 2 con mi amigo Mapache aquí en el canal. Esta serie estaba súper buena cuando me la vi con un amigo. Y pues, you know, Season 2, loco, Season 2. Así que quería reaccionar a este teaser trailer. A ver qué tal. No sé quién es este tipo, loco. Joel. Se ve tan bueno esto. Qué bien que se ve, loco. Y la guitarra, loco. Oh, Let's try something different. qué bien que se ven estos dos tipos, la verdad. You can't heal something unless you're brave enough to say it out loud. Esta tipa, loco. Está en todo. Say the thing you're afraid to say. Say it out loud, no matter what it is, no matter how bad. Qué malo, loco. Uy. What did you do? Ay, cabrón. Uy. Hijo de... Wow, este tipo. Qué hijo de madre, loco. No te acabes. Ay. Ah, mira, qué loco. Qué loco que es este tráiler, oye, me dio chills. Te juro, me dio chills. Pero wow, loco. Se ve tan bueno. Loco, ese juego lo jugué hace 3 años. Wow. Se ve tan bien esto. Se ve súper bueno, me encantó. Me encantó. Oh my god, what the fuck. Pero acá. También había un teaser trailer de este spin-off de John Wick, así que quería verlo también. Do you like to dance? Ay, este man otra vez. School where they teach dances. I could take you there if you'd like. To stop the assassin, Wow. you must become the assassin. You will always be weaker. You will always be smaller. You want to win? Improvise. Adapt. Cheat. New York. Welcome to the Continental. Eve Macaro of the Ruscaroma. What a pleasure to see you again. Oye, esta tipa se ve súper bien. You have no idea what you just walked into. What the fuck? Uy. They killed my father. Ay, cabrón. This isn't done until they're dead. Fate is a very humbling thing. Oye. Oye. What the fuck? Qué chucho. You're him.
The ¿Qué? one they call the Baba Yaga. Wait, How do I start doing what you do? Looks like you already have. Uy, John Wick sale en este modo, hijo de... ¡Wow! Oye, qué chucha. Qué bien que se ve esta película también, ¿eh? Oye. Qué loco. Me encantó. Wow. Ay, es que estos dos trailers. Uy, loco. Qué bueno. Muy bueno, ¿ah? ¿Eh? Se viene cosita. Pero acá.